Ketemu sareng Bu Guru Komang Yuli ngiring melajah basa Bali. Om Swastiastu. Sapunapi gatrané alit-alit sareng sami? Dumugi alit-alit setata kenak lan rahayu nggih. Matemu malih sareng Bu Guru Komang Yuli ring peplajahan basa Bali. Sadurung iraga nglantur melajah, Bu Guru jagi ngajak alit-alit ngiring iraga berdoa mangda peplajahan ring rahinané mangkin mamargi antar. Ya, anak-anak, sebelum kita belajar, marilah kita berdoa supaya pembelajaran pada hari ini berjalan dengan lancar. Menurut agama dan kepercayaan masing-masing, berdoa dimulai. Berdoa selesai. Tetujon peplajahan iraga ring rahinané mangkin wénten kalih, inggih punika sané kapertama, mangda alit-alit uning sané encén manten madan pangangge tengenan, sané kaping kalih, mangda alit-alit prasida nganggén pangangge tengenan punika ring nyurat aksara Bali. Ya, anak-anak, tujuan pembelajaran kita hari ini ada dua, yaitu yang pertama, supaya anak-anak mengetahui yang mana saja termasuk dalam pangangge tengenan. Yang kedua, supaya anak-anak bisa menggunakan pangangge tengenan nika ring nyurat aksara Bali, dalam menulis aksara Bali. Ya, anak-anak, jadi materi kita hari ini yaitu mengenai pangangge tengenan. Nah, sebelumnya nih, alit-alit sampun melajah indik aksara wianjana, taler punika pangangge suara. Aksara wianjana punika akéhnyané wénten 18, banyaknya aksara wianjana itu 18, dan pangangge suara nika wénten lima. Inggih punika wénten suku, ulu, taléng, pepet, lan taléng tedong. Nika sané kawastanin pangangge suara. Sané mangkin, Bu Guru jagi nyelasang indik pangangge tengenan. Pangangge tengenan nika wénten pat, inggih punika wénten cecek, surang, disah, lan adeg-adeg. Sané mangkin, becikang alit-alit mirengang miarsayang sané jagi katlatarang Bu Guru indik keempat pangangge tengenan punika. Durus piarsayang nggih. Inggih alit-alit, sané mangkin Bu Guru jagi nyelasang indik pangangge tengenan. Sané kapertama nika wénten tengenan eng. Tengenan eng puniki madan cecek. Nah, awig-awignyané aturannya, sané kapertama wénten tengenan eng ring kecap ungkur utawi panguntat kruna mauwah dados cecek. Artinya, tengenan eng atau cecek ini digunakan apabila dalam satu kata ada huruf eng di belakang kata, eng itu anak-anak ganti menggunakan cecek. Contohnya, seperti kruna pucung, ada huruf eng di belakang katanya. Eng itu kita ganti menggunakan cecek. Penulisannya, aksara pa madaging suku, aksara ca madaging suku, taler madaging cecek ring duur aksara ca. Ya, anak-anak, itu ya penulisan penggunaan cecek di belakang kata. Sané kaping kalih nika wénten saluiring kruna lingga kalih kecap sané wianjananyané pateh tur makakalih polih tengenan eng wenang makakalih dados cecek. Artinya, apabila ada kata dasar yang diucapkan dua kali dan ada tengenan eng di tengah-tengah kata tersebut, eng itu boleh menggunakan cecek. Jadi intinya, kalau ada kata ulang yang ada engnya dua kali, eng itu bisa anak-anak gunakan cecek atau harus diganti dengan cecek. Contohnya nih, contohnya ada kruna cangcang. Nah, di kruna cangcang ini ada eng dua kali. Nah, itulah yang disebut pengulangan kata atau kata ulang. Jadi, eng itu anak-anak harus gunakan cecek. Penulisannya, aksara ca madaging cecek, aksara ca madaging cecek. Nah, nika sesuratan tengenan eng utawi sané madan cecek. Sané kaping kalih niki wénten tengenan er. Tengenan er niki madan surang. Saluiring tengenan er ring ungkur utawi tengah kruna wenang kagentosin antuk surang. Artinya, tengenan er ini apabila dia di belakang kata atau di tengah kata, er itu harus diganti dengan surang. Sekali lagi ya, tengenan er apabila berada di belakang kata atau di tengah kata, er itu harus diganti dengan surang. Contone wenten kruna sekar. Nah, wenten aksara utawi tengenan er ring ungkur kruna. Ada tengenan er di belakang kata. Penulisannya aksara sa madaging pepet, aksara ka, er puniki kagentosin antuk surang. Surang puniki genahnyane atau tempatnya tongosne ring duur aksara ka. Ya, coba anak-anak perhatikan ya contoh kruna sekar. Sane kaping kalih, contone punika wenten kruna karma. Nah, coba anak-anak cari er-nya itu berada di mana ya? Ya, betul. Er-nya itu berada di tengah-tengah kata. Jadi, karena dia masuara er, er itu harus anak-anak ganti dengan surang untuk penulisan ke aksara Balinya. Ayo kita tulis bersama ya, kruna karma. Kita perhatikan ada aksara ka dan dilanjutkan dengan surang di atas ka. Setelah itu aksara ma. Nah, itulah penulisan penggunaan surang ring kruna sekar lan ring kruna karma. Nah, itu ya penjelasan mengenai pengangge tengenan eng sane madan cecek lan tengenan er sane madan surang. Sane mangkin kalanturang antuk sane kaping tiga, inggih punika tengenan ha. Tengenan ha niki kawastanin bisah. Sane kapertama, tengenan ha sane magenah ring ungkur kruna lingga wenang magentos dados bisah. Artinya, tengenan ha utawi eh ini yang apabila dalam satu kata terdapat huruf eh ring ungkur kruna di belakang kata, eh-nya itu anak-anak ganti dengan bisah. Sekali lagi ya, kalau ada kata yang di belakang katanya itu ada huruf eh, eh itu anak-anak ganti dengan bisah. Contoh penulisannya di kata lebih. Nah, le ini karena tidak boleh mapepet, jadi kita ganti dia dengan lelenga. Setelah lelenga, setelah le, lanjutkan menulis ba, pang masuara bi, isinin ulu. Wusan punika wenten huruf atau aksara eh. Nah, eh-ne puniki alit-alit surat nganggen bisah. Nah, nika nggih sesuratan lebih, mawinan lebih puniki wenten huruf eh di belakang krunane. Sane kaping kalih, nika wenten saluiring kruna lingga kalih kecap sane aksara wianjanannyane pateh tur makakalih polih tengenan eh, wenang makakalih mauah dados bisah, yadiastun sampun kaanuswarayang. Nggih alit-alit, sane kaping kalih nika artine, apabila dalam kata dasar yang diucapkan dua kali ada aksara yang sama dan ada tengenan eh-ne, eh-ne punika mauah atau berubah menjadi bisah. Jadi, Bu Guru ulangi lagi ya. Apabila ada kata atau kata ulang yang ada huruf eh-nya di tengah kata dan di belakang kata, eh-nya itu harus anak-anak ganti dengan bisah. Sesuratane atau contoh penulisannya ada kruna cahcah. Nah, kruna cahcah ini ada eh di tengah kata dan eh di belakang kata. Eh-nya itulah kita ganti dengan bisah. Nah, itu contohnya ya, anak-anak bisa perhatikan ada aksara ca, wusan punika bisah, aksara ca lagi madaging bisah. Nah, nika sesuratan cah-cah. Nggih, sampun alit-alit nggih, tengenan eh utawi bisah. Sané kaping pat nika wénten tengenan adeg-adeg. Nah, adeg-adeg puniki kaanggén ngamademang aksara suara. Sakancan tengenan ring pamuput kruna patut nganggé adeg-adeg sajabaning tengenan eh, er, lan eng. Nah, artinyané, setiap tengenan apabila di belakang kata tersebut harus atau wajib menggunakan adeg-adeg kecuali tengenan eh, er, lan eng. Ya, jadi apabila di belakang kata ini ya, kalau penulisan kata itu di belakang kata ada aksara wianjana sané nénten masuara utawi nénten wénten pangangge suaranyané. Nah, patut nika kapademang nganggén adeg-adeg. Contohnya, yang pertama itu ada kata malaib. Nah, ada huruf konsonan di belakang kata, yaitu huruf eb. Nah, huruf eb ini apabila anak-anak tidak isi adeg-adeg, dia akan tetap masuara ba. Nah, bagaimana caranya ba ini biar masuara eb? Patut kita ikat dia atau kita matikan dia menggunakan adeg-adeg. Contohnya, kita tulis dulu huruf atau aksara ma, wusan ma aksara la, setelah aksara la aksara a madaging ulu pang masuara i, wusan punika aksara ba. Nah, aksara ba né puniki pang ilang huruf a né, kita isi dia adeg-adeg. Nah, itu ya penulisan malaib menggunakan adeg-adeg. Yang kedua itu ada kalimat, wénten lengkara. Bapa ka carik. Nah, penulisannya bisa anak-anak lihat ya. Ada aksara ba, aksara pa, wusan punika aksara ka, kalanturang aksara ca, aksara ra pang masuara ri dagingin ulu, wusan punika aksara ka. Nah, ka né puniki pang masuara ek atau supaya a-nya hilang, kita ikat dia atau kita isikan dia adeg-adeg. Nah, seperti itu ya penulisan atau penggunaan adeg-adeg dalam menulis kata maupun dalam menulis kalimat. Ya, anak-anak, itu tadi ya penjelasan mengenai pangangge tengenan. Dan sekarang Bu Guru akan memberikan bagaimana tata caranya dalam menulis pangangge tengenan tersebut di buku tulis anak-anak masing-masing. Dengarkan dengan baik ya, supaya anak-anak bisa mengerjakan tugas yang Bu Guru berikan. Inggih alit-alit, sané mangkin Bu Guru jagi ngajak alit-alit ngiring iraga nyurat kruna ke aksara Bali nganggén tengenan nga dumun. Tengenan nga kawastanin cecek. Niki sesuratan cecek ring buku tulis. Nggih. Nah, sané kapertama nika wénten kruna pucung, sané kaping kalih kruna taléng, sané kaping tiga kruna bangbang. Nah, sané pucung lan taléng puniki tengenan ngané magenah ring ungkur kruna. Yéning sané kruna bangbang niki kruna sané kecap kalih, ya. Kruna yang diucapkan dua kali yang sama pengucapannya. Jadi, engnya ini bisa menggunakan cecek. Ngiring surat sané kapertama wénten kruna pucung. Surat aksara pa madaging suku, aksara ca madaging suku. Nah, eng puniki kagentosin antuk cecek. Cecek punika kasurat ring duur kruna ca. Puniki nggih sesuratan pucung. Sané kaping kalih taler punika pateh taléng ring ungkur kruna engnyané. Ngiring surat dumun aksara ta. Wusan punika aksara la. Nah, la pang masuara lé dagingin cecek. taléng. Nggih, la pang masuara lé madaging taléng. Eng né puniki kagentosin antuk cecek. Cecekné ring duur aksara la. Nggih, sapuniki nggih sesuratan taléng. Sané kaping tiga nika wénten kruna bangbang. Nah, wénten kalih tengenan nga utawi aksara nga. Nga puniki masuara nengen, masuara eng, patut kagentosin antuk cecek. Mawinan kruna puniki kruna sané kalih kecap. Nah, kata yang C ini, yang kata bangbang ini, kita boleh gunakan dia cecek karena merupakan kata ulang yang sama pengucapannya. Jadi, tulisannya seperti ini ya. Aksara ba, engnya puniki kaanggén cecek, nggih. Taler punika malih gentosin surat aksara ba. Dagingin cecek. Nggih, nika nggih alit-alit sesuratan nganggén tengenan nga sané kawastanin cecek. Sané kaping kalih niki wénten tengenan er. Tengenan er kawastanin utawi madan surang. Niki sesuratan surang nggih. Nah, sané mangkin ngiring wénten niki tiga kruna, wénten kruna sekar, karma, lan sarwa. Tengenan er utawi surang puniki kaanggén ritatkala nyurat kruna yéning wénten aksara er sané nengen wénten ring ungkur kruna utawi ring tengah kruna. Ya, wénten ring ungkur di belakang kata atau di tengah-tengah kata. Apabila R ini suaranya R, tidak ada suara vokalnya. Jadi, R ini kita ganti menggunakan surang. Bagaimana penulisannya? Mari kita tulis bersama. Surat dumun aksara sa, sa pang masuara sa dagingin pepet. Busan sa aksara ka. Nah, niki seka. Mangkin er-né sapunapi? Nah, er mawinan masuara nengen, tidak ada huruf vokalnya, jadi er ini kita gunakan surang di atas aksara ka. Niki nggih sesuratan sekar. Sané kaping kalih nika wénten karma. Surat dumun aksara ka. Nah, wénten kar. Aksara er-né puniki masuara nengen, tidak ada huruf vokalnya yang selanjutnya. Jadi, er ini kita gunakan surang, tulis di atas aksara ka. Kar, ma. Kalanturang nyurat aksara ma. Sané kaping tiga, taler patuh nggih, sané B lan C niki sama penempatannya di tengah kata. Jadi surangnya ini nanti berada di atas aksara sa. Kita tulis dulu aksara sa, kalanturang surang, baru aksara ma. Nah, sané mangkin niki wénten ring huruf C niki, poin C niki wénten kruna sarwa. Nah, pateh sakadi karma. Er-né puniki magenah ring tengahing kruna. Nah, mawinan masuara nengen karena suaranya er saja, jadi er ini kita juga gunakan surang. Kita tulis ya, tulis dulu aksara sa. Busan punika surang, wau aksara wa. Nah, sapuniki tata cara nganggén tengenan er lan tengenan nga. Nah, alit-alit, sané mangkin tengenan eh, nggih, tengenan eh puniki kawastanin bisah. Puniki nyurat tengenan eh utawi bisah ring buku tulis garis satu. Sané mangkin punapi tata carané yéning nyurat ring kruna? Nah, niki wénten kruna tabuh lan belah. Tabuh lan belah puniki awig-awig sané kapertama ring tengenan eh punika yéning wénten aksara eh ring ungkur kruna, eh punika patut kagentosin antuk bisah. Mangkin sapunapi carané nulis? Kruna tabuh, surat dumun aksara ta. Usan aksara ta, wau aksara ba, ba pang masuara bu, dagingin suku. Nah, eh puniki alit-alit surat nganggén bisah. Nggih, punika nggih sesuratan tabuh. Taler punika sané kaping kalih pateh belah. Eh punika ring ungkur kruna. Eh punika kagentosin antuk bisah. Surat dumun aksara ba. Ba pang masuara ba patut dagingin pepet. Usan aksara ba, aksara la mangkin. Usan aksara la, eh punika kagentosin antuk bisah. Puniki nggih tulisan belah. Sané kaping tiga nika wénten kruna cahcah. Nah, cahcah puniki awig-awig sané kaping kalih, inggih punika yéning wénten kruna sané kalih kecap. Kata yang diucapkan dua kali dan katanya sama, eh ini boleh menggunakan bisah. Walaupun dia di tengah kata dan di belakang kata, apabila kata ulangnya sama, boleh menggunakan bisah dan harus diganti eh ini menggunakan bisah. Kita tulis ya, tulis dulu aksara ca. Usan aksara ca, eh puniki surat nganggén bisah. Nah, cah puniki pateh nggih, malih surat aksara ca, bisah. Usan punika carik kalih. Nika nggih sesuratan nganggén tengenan eh utawi sané madan bisah. Sané kaping pat mangkin kalanturang antuk pangangge tengenan sané kawastanin adeg-adeg. Niki sesuratan adeg-adeg. Adeg-adeg puniki kaanggén ngamademang aksara, ngamademang utawi mematikan huruf vokalnya. Misalnya ada yang contoh yang pertama ada kata malaib. Kata malaib ini di huruf B-nya ini, nah, tidak ada dia huruf vokal. Jadi di aksara wianjana ini aksara ba biar masuara eb harus diisi adeg-adeg supaya huruf ba-nya itu masuara eb, tidak ada huruf vokal a-nya. Coba kita tulis ya, tulis dulu aksara ma, habis itu la, nulis aksara i, surat dumun aksara a, dagingin ulu, niki masuara i. Nah, mangkin aksara ba-nya sapunapi? Surat dumun aksara ba. Nah, yéning tan madaging adeg-adeg, bacaané me, la, i, ba. Ba pang masuara eb, niki dagingin adeg-adeg. Nah, nika sesuratané nggih, malaib. Ané maan adeg-adeg punika aksara ba. Mangkin ring lengkara. Niki wénten kruna ba, pe, ke, ca, rik. Nah, kira-kira yang mana ya harus mendapatkan adeg-adeg? Iya, betul, di aksara ka. Ka-nya ini tidak ada huruf vokalnya dia di sampingnya. Jadi ka ini pang masuara ek. Ka inilah yang mendapat adeg-adeg. Ya, coba kita tulis ya. Tulis dulu aksara ba. Usan punika aksara pa, aksara ka, aksara ca, aksara ra. Nah, ra pang masuara ri, isin ulu. Mangkin aksara ka. Ka pang masuara eg, isinin adeg-adeg. Nah, niki nggih sesuratané, ingat, Huruf yang terakhir yang tidak ada vokalnya itu yang mendapatkan adeg-adeg. Niki sesuratan ritatkala nganggén tengenan eh, bisah, lan adeg-adeg. Alit-alit, nika sampun nggih penjelasan indik panganggé tengenan lan conto-contonyané. Tugas alit-alit ring rahinané mangkin, sané kapertama, durus alit-alit surat utawi catet materi indik panganggé tengenan ring buku catetan basa Bali. Sané kaping kalih, durus alit-alit nglanturang nyawis soal-soal ring LKS Basa Bali. Ya, anak-anak, tugas anak-anak hari ini ada dua, yaitu yang pertama mencatat materi panganggé tengenan, yang kedua anak-anak melanjutkan menjawab soal-soal yang ada di LKS Basa Bali. Inggih, alit-alit sareng sami, nika manten nggih materi lan tugas basa Bali ring rahinané mangkin. Durus alit-alit ngaryanang ring jero utawi di rumah masing-masing ya. Silakan anak-anak kerjakan tugas dan materi yang sudah Bu Guru berikan. Sadurung Bu Guru muputang pelajahan ring rahinané mangkin, élingang mangda alit-alit nyaga kesehatan, nyaga kebersihan, lan ring masa pandemi puniki élingang tetep nglaksanayang protokol kesehatan. Inggih alit-alit, pepelajahan ring rahinané mangkin puputang Bu Guru antuk parama santi. Om Santi, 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 Om. Sampai jumpa.